Batibat. Ti napalabas, nagam-ammangaw ni Bituen gapu iti nangato a gurigorna. Inaw-awagan ni Anib agingga a nakaturogen. Nagdanag ni Baket Buana ta dina metten mariing ni Bituen. Karabianna, sinublatan ni Baket Buana ni Saro a mangbantay ken ni Bituen. Nakaturog ni Saro, ket natagtagainepna ti maysa a higante a kapre a timpuak manipud iti balite. Nakasakay kampay idi iti tengnged ti kapre ti maysa nga ubing a lalaki, ket imbaga daytoy nga isu ni Anib. Saan a namati ni Saro ket nakariing. Kabayatanna, alimbasagen met ni Victoria iti iddana. Saan a makaturog gapu ta kasla adda apuy iti iddana iti panagriknana. Nagparang ni Toribio ket inkuyogna ni Victoria. Gapu kadagiti karkarna a mapaspasamak, inkeddeng ni Saro ti agpasapul iti nalaing nga agpukan iti kayo tapno ipapukannan ti balite. Ni Porcio ti binilinna a mapan iti patad. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Batibat. Kapre! Kapre! Ania toy? Nakatinnagak. Adda pusa. Ngem ayanna? Dita ngato. Salbag, natinnagak iti nauneg a kanal. Ket tantan-awannak ti pusa. Anay, anay. Saanak a basta makakalaet ditoy. Nablonsan ti sakak. Anayko. Nasakit. Kasanoak pay itan? Arayatendak! Arayatendak! Agallangongan ti pukkawko. Nauneg kadi unay toy nakatnagak. Arayatendak! Makadanon la ketdi ni Pari Burso idiay patad agingga inton bigat. Makasaritananton ti gayyemna a pumupukan iti kayo. Talaga kadi a patuloyem ti planom? Ket wen, binaonko ngaruden ni Pari Burso a mapan agayab iti agpukan. Ha? Ay. Ha? Ay. Ngiaw ti pusa daydiay, a? Adda manen ni Dimol. Tay pusa a simmangbay idi sikog ni Bituen diay nagpukaw nga anakyo. Dayta demonio a pusa ti gapuna no apay a nagpukaw daydi anakmi a lalaki. Ay, saanmo a dangran. Dika agserra. Maluek dayta a pusa tapno agkuripaspasen. Ay, saan! Saan, Saro! Nita. Umayka, Dimol! Kinepkepanna la ket ngaruden. Ibbatam dayta a pusa, Baket Buana! Saanko nga itulok a saktam. Iruarko laengen ditoy balayyo no dimo kayat a maturog ditoy. Ala, iruarmo ngaruden. Diak kayat a mangngeg ti panagngiaw dayta a pusa, ta makapungtotak laeng. Ha? Apay ngata? Kasla adda kayat nga ibaga dayta a pusa. Umadayo, sa agsardeng ket agngiyaw a kitkitaennak. Saanak a makasigurado. Amangan no ania ketdi nga agpayso ti adda iti dayta a pusa. Ay, agsubliakon dita balay da Saro. Ay, apay ngay a kellaat a lamminenak? Ket, ay, sungger aminen a dutdotko. Ay, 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 umaykan, Buana. Dika makabatbati ta dakes. Ay, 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 agyamanak, Apo. Nakastrekak met laengen ditoy. Ha? Addan ditayan ti ridaw tay pusa. Sinurotnak! Siguraduem a saanen a makastrek dayta a pusa, ta talaga a maluek. Ay, saanen! Inrikepkon toy ridaw. Ay, ngem nakaskasdaaw. Makastrek latta dayta a pusa nga uray nakarikep ti tawa ken ridaw. Adda pagpagnaanna a saanmi nga ammo. Ay, awanen. Saanak a makakalay-at. Kapilitan nga agtalinaedakon ditoy iti agpatnag. Itayak pay nga agpapaarayat, ngem awan makangngeg kaniak. Nadugsak sa pay ketdin daytay pusa a mangtantan-aw kaniak. Isu a pimmanawen. Adda karkarasakas iti asidegko. Ay, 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 naglamiis ti aguyas a rimmabaw kaniak. Ay, no, ay, no, nagdakkel. Uleg. Uleg la ketdi daytoy. Ay, saanak a kutay. Urayek a makalabas iti tianko ti aguy-uyas. Ay, dakkel! Malemen. Ngem awan pay la ni Pari Burcio ken dagiti inayabanna a mangpukan iti balite. Apay ngata nga awanda pay laeng? Dina ngata nakita diay gayyemna a ginagaranna idiay patad? Saro, itay pay a pagnaka a pagna dita a rubayan. Ur-urayem kadi da Burcio. Wen, rumbeng koma nga addadan. Amangan no dina met nadanon diay ibagbagana a gayyemna. No dina nadanon, nagsubli koman. Imbilinko met a saan nga agbaybayag idiay patad. Ay, Saro, malagipmo kadi ti imbagbaga daydi Kaka Ato? Wen, malagipko. Ngem awan bibiangkon iti daydiay. Sigun iti daydi Kaka Ato, didigra ti katukad ti panangpukawmo iti tanda ti puliyo. Awan bibiangko no aniaman ti inkarkarida. Basta aramidek ti namnamaek a pagtalnaan ti panunotko. Pukanek dayta a balite. Uray asino pay ti agdepdeppa. Rabiin, maikadua a rabii itan. Manipud padpadaanan ni Saro a sumangpet da Burcio ken dagiti ginagarana idiay patad. Ay, di met la makariingen ni Bituen. Makapadanagen ti napaut a pannaturogna. Awanda kadi pay? Ay, ania ti aramidem no dida pay sumangpet iti agmalem no bigat, Saro? Siakton ti sumalog. Saakon ti mapan agsapul iti mangpukan iti balite. Ay ngem, amangan no adda met dakes a napagteng ni Burcio. Ania? Nawatiwat ti dalan a sumalog. Agmaymaysa ni Burcio. Awan makakita kenkuana no bilang naisagmak. Saan koma ti la pampanunotem. Awan dakes a mapasamak ken ni Pare Burcio. Nasiglat ken napigsa a mangnganup. Kabaelanna a salakniban ti bagina iti aniaman a peggad. Sabagay. Ti kunayo ketdi, amangan no nalipatanen ni Burcio dagiti bilinko. Isu a gunggundawayannan ti aglang-ay idiay patad. Ay na, kakalugaran. Adda la ketdi karkarna a nakakigtotan ni Burcio. Apay ngay a nagumel metten? Baket Petra? Ania ti sasawem maipapan ken ni Burcio? Ay, wen. Maipapan ken Burcio. Simmangpet a munengmuneng. Umelen ni Burcio. Ania? Kaano pay a simmangpet? Itay laeng. Addan dita balayda. Innak kitaen. Agsagana ni Burcio. Pilitek nga agsao. Agsaoka, Burcio. Aniat napasamak? Aniat banag ti nangibaonnak kenka? Dika kadin makangngeg? Sungbatam dagiti salsaludsodek kenka! Jesus, Apo, dimo met bugkawan a, Saro. Adda nangibaonnak kenkuana. Ngem diak metten nauray a nagsubli. Gayam, addan ditoy balayda. Gapu ta adda dakes a napagtengna. Apay a dina ibaga no ania ti napasamak? Rumbeng nga ibagana no ania ti binanag ti nangibaonak kenkuana. Saan a kasta a nakamulagat lattan. Ikkam iti gundawayna a makapasubli iti nakemna. Ta no saanaka nagbiddut, adda karkarna a napasamak kenkuana iti dalanna. Mabalin nga adda nakakigtotanna iti husto. Wenno mabalin a gapu iti nalaus a bannog ken bisinna ti makagapu no apay a di metten makapagsao. Iti dayta nga edad ni Burcio, nakabatbati pay la ngata met no adda nakakigtotanna. Saan laeng nga ubing ti makuna a makabatbati iti karkarmana no mapakigtotan, Kabsat Petra. Ket ania ngarud ita ti maaramid? Alawentayo a. Kasaritak ti asawana, ta isaganana dagiti masapsapul. Agatangtayo! Burcio, awan dakes a mapasamak kenka no ibagam ti kayatmi a maammuan. Nakadanonka kadi idiay ayan ti gayyemmo idiay patad? Nay, apay ngay a diak makasao? Adu ti kayatko nga ibaga. Ngem saan a makagaraw ti dilak. Saan metten nga agungap ti ngiwatko. Apay a kastaka metten a simmangpet? Ania ti napasamak kenka? Agsaoka kadin a? Mati a talaga. Nagbatad iti lagipko ti napasamak. Idi natinnagak iti nauneg a kanal, idi inuyasannak ti uleg, sa idi kasla adda adu nga ima a nangbagkat kaniak, ket intakdangdak manipud iti kanal. Ay, Burcio, awan latta kadi ti mauraymi a sungbatmo kadagiti damdamagenmi? Awan maibagak. Saanak a makasao. Awan maammoanyo kaniak. Saro, adda karkarna a napagteng ni Burcio. Patiek a saan a nakadanon idiay nangibaonam kenkuana. Ania? Saantayo a mapilit nga agsao. Adda mangiturturay kenkuana. Wenno saan, amangan no adda inaramid ti ditay ammo no ania a kita ti datdatlag a parsua. Isu a saanen a makasao. Ha? Rinanggasanda siguro. Awan kadi ti maaramidam tapno agsubli iti kas iti sigud? Tapno makapagsao? Dayta ti kitaentayo. Kasano a maibagam a rinanggasanda? Adda kadi pagilasinam? Kasla kayatna ti agsao, ngem dina maungap ti ngiwatna. Ania? Kasta ti nadlawko idi kasarsaritak. Nangruna idi agarubos ti luana. Kasta kadi? Nakasangit idi pilitek nga agsao. Binay-akon a, ta amangan no dakdakes pay ti pagbanaganna. Ania kadin dagitoy a maar-aramid? Saansan a makariing ni Bituen. Dumakdakkel met ti anakmi nga awan panagdayawna kadakami. Ket daytay met anakyo a lalaki. Ayanna met ngatan? Daydiay ti nakaigapuan ti amin a mapaspasamak ita, Baket Buana. Daydiay nga ubing ti naitao a sinaruno dagiti sairo iti biagmi. Saro! Saan ketdin? Sikog pay la ni Bituen, idi addan simmangbay a pusa. Sika a mismo ti nagkuna a ti ammom ket natay a nayanak. Ngem dinilpatan daydiay datdatlag a pusa ket nagbiag. Ah, Saro, dimo pabasolen diay anakyo. Napukaw la ngaruden. Ditay ammo no sibibiag agingga ita ket maparparigat. Dimo koma metten pabasolen kadagitoy a maar-aramid. Dika koma masair iti ibagak. Ania pay ti ibagam? Nagliwaykayo nga agassawa. Nakalipatkayo. Ket nalabit a paset dagitoy a mapaspasamak ti panangpalagip ti namarsua kadakayo. Huston! Saan man a ti la salsalawasawam, Baket Buana? Diak kayat a denggen dagita! Ha? Adda manen tay sairo a pusa. Agaluad ita dayta. Aginayadak a sumrek iti balaymi. Ngem siripek pay nga umuna. Siguraduek no ania a paset dita uneg ti balay ti ayanna. Tapno matirak a dagus apaman a makastrekak. Imbag ta iggemko ti pana nga us-usarek nga aganup. Panaek dayta sairo a pusa. Patayek ti sairo. Ha? Dildilpatanna ni Bituen. Mapatay ngata ni Saro ti pusa. Makariing pay ngata met ni Bituen. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Batibat! Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino, ken iti met direksion, Jun Ributazo. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. ken daytoy nga estasion. Batibat.